ég heimta að fara einn í strætó sem að mamma og pappi urðu að láta undan mér en þú veist, keyrðu samt í leyni á eftir strætó stókum degi. Ég heiti Anita Brím og já, leikkona svona oftast mér, myndi ég segja. Ég byrjaði ferilinn minn sem Ida í Emil í Kattholti í Þjóðleikhúsinu þar sem að ég fékk að vera hífð upp í 5 metra fánastöng og koma fram fyrir fullan sal af börnum hana hverju einustu helgi og það var dásamlegt, ég tók því mjög alvarlega, þú veist, svona fyrsta starfinu. Mér fannst náttúrulega alveg hundónýtt að mamma og pabbi skyldu skutla mér í vinnuna því ég var náttúrulega orðin, þú veist, starfandi manneskja, þannig að ég heimtaði að fara einn í strætó sem að mamma og pabbi urðu að láta undan mér en þú veist, keyrðu samt í leyni á eftir strætó stókum degi. Já, ég sem sagt kem af tónlistafólki þannig að hérna, ég var alltaf ákveðin í því að ég ætlaði sko alls ekki að fara út í listagerðin af því að þetta var svo mikil óreiða, óregla og þú veist, óstabilitet í hérna, fjárhagslega og veist, vinnutímarnir og allt mér fannst alveg ómögulegt. Sko það var ekki þangað til ég var 16 ára að ég tók þessa ákvörðun að ég gat ekki hugsað mér annað heldur en að verða leikona. Og þannig að þá ákvað ég að ef ég ætlaði að verða leikona þá ætla ég að gera þetta almennilega og þá ætla ég að fá mér menntun sem að myndi veita mér þau tól og verkfæri sem ég þyrfti til þess að vera svona besta leikonan sem ég geti orðið. Ég hef eiginlega tvær andstæðar skoðanir á þessari spurningu þegar hérna, ungt fólk kemur til mín og er að biðja ráð. Ég veist, alltaf það fyrsta sem ég segi er ef þú getur hugsað þér að vera eitthvað annað í lífinu, gerð það. Þetta er erfitt líf, erfiður lífstíll og það er óstöðugleiki í lífinu og ég er alltaf að koma að staði meira og meira að jafnvel þegar ég var nýútskrifuð úr leiklistarskóla það hugsaði ok, ég er mjög raunsæ og ég er skil alveg að jafnvel þó að ég þurfi að ströggla aðeins í kannski veist, 4 ár og harka þetta aðeins, þú veist, þá mun ég komast í gegnum það og komast að einhvern stað, svona einhvern, þú veist, og byrja að klífa tröppurnar og þá verður þetta auðveldara. En sú hlið á því, óstöðuleikinn verður aldrei auðveldari. Það bara breytist. Þú þarft mikið þol til þess að komast í gegnum að lifa stöðugt í þannig óvissu. Og þess vegna þarft að hafa gríðarlega mikla ástríðu fyrir þessu til þess að það sé þessi virði að fara í gegnum erfiðu tímana.